Hello guys, tre ha joto no phaing kaham. Tini khe Hamsapara wo girja kta khulaumo program phailai mi guys. Taoh ni somoi khe 7ta nai, akhe bo khe pandal. Khe ro chung tai tema phai mi chung pho, audience ching yo khe damsa wo phailai mi, brouh kalai bai ye, boro nangkhruh ba panda wo. Akhe bo nouh se tini yo open nai. Khe skang khe ro ang nang no hasing phnuh chung nai. Bo khe girja nouh kta se guys. Bo khe memorial, aro siyanaima ni hloung ha na. Akhe jang bo khe nouhsing. Khe boro rao pho maha pho lupai ya khou, ong khe tini se Isor mmung wo khulau nai. Khe bo Hamsapara ni matanha, Hamsapara Presbyterian Zou Synod rao ha na. Akhe bo nouhkhla khebu pandal tang tong ou, boro program naima panda wo taoh le brouh kroi khou, chung khrouhtham khrouhbroi se khou. Khe boro khe ongphi yo hakcha tong ye guys. Khe jang rao khe phaikhlai naima lama ha na. Khe bo khe aro program no o chá naima panda wo ouhhaing 41 kg, bo no chung taoh wo kron chung ye tong ou. Khe brouh le kroi de chung klang nai se khou taoh wo phuaing ni. Hing khe ro brang church pho brouh komlai mi. Akhe chung pho nangkhruhma hingmai khe. Chung le 6:30, 6:20 rao ching baihkhouhmo se nouh ni ching yo scooty bai. Akhe taoh khe 7 kai thanng ha, akhe taoh snam ma tong ou. Ouhhaing le betha kaham se guys, arpho da sa hamthai ya ni le khukchui ha, bo ou snam ni rao no kraoh hoih di mano brao pho. Akhe le kraoh mai ya hing khe ba, da bu kaham ya ni sa khukchui lai ha. Khe taoh chung kraoh nung tong. Klang nai chung khe baluh lai ha na guys. Bhaing le kom se. Final guys, chung kraohlaipai ye taoh wo bausa tong ha, akhe chini dol rao tei rao pho no phaipai ha, Hamsa ni, akhe Santipur, akhe Badur rao phai ha. Khe o jang khe program cholai tong guys, chung khe bo cookman, sungnai rao dol tong mi. Akhe bo first pho haing, second pho haing no, ong khe mai nangma, mai kroima. Akhe last khe bo boiler hona, bo khe mai kroima guys, bo khe mai nangma. Akhe bo khe bo boiler. Ajang next, ajang khe bo broi rao sung tong, dail bai mai, chung khe jang mui sungnaima dol. Hing khe boro rao khe chini mui sungnai rao team se guys, nangnai nuhmai nai. Khe ro chung khrouhbroi khrouhba kai thanng ha, sungnai rao mamching khe. Taoh khe bo side wo khe nouhba betha sih mi. Khe bo para khe Hamsa para se. Khe ro khe ting ma khe phi mi guys, nouhba sih bai ye. Bai be klau tongnai rao pho pal rao sei. Boro pho sungnai rao no. Ang khe video sa, vlog sa snam tong mi guys. Khe ta khe finally brao program pai ye lina laiphai ha, tui ho nung laiphai ha. Khe chini mui pho no mui pai ha, akhe chá naima panda sa rest. Khe 10 minute rest pai khe chá mani chung process cholai nai. Already houhgra no chá pai ha bsing rao wo, akhe bo khe last. Guys, already chá pai thanng ha, ada brouh le houhgra rao le khe taoh khe chrai ha rao. Akhe nang nai nuhmai ni screen wo, akhe chung khe phatung ye ma tora mi, khe chini para ni final le chá pai thanng ha, che chung klang ni chouh sa ha, joto nai tong no khakchang, joto no salkha.